Mahamaya constituency keparlo Dokmoka rongsopi along kedo Longkam Teron Auditorium along patumi mate Jakhongpo niphai 31 arni anerlo porphai 11 apor malom pen BJP Mahamaya Mondol Committee atum pen patirpi ponsi rat thurpak ning cheparong pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan karcho pon. Labangso amei chengche aphrang Mahamaya arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan angri angdon pen kangthum karni asai dengpon. Labangso amei along BJP Mahamaya Mondol Committee ameiphu Purna Ingti pen chepahemphu ponsi kongchunbang Dipok Sargayare Manda pen mei kepha alamthe thanpon. Laso aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan karcho asai dengpon. Bangso along BJP Mahamaya Mondol Committee atum pen japonsi BJP ST Morcha, Mohila Morcha, Yuva Morcha lapen Mahamaya arlo kedo-an polling station arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan man kedo Karbi apoho lapen akhei kaprek apoho pen archo pon ringti. Bangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik aphrang kachechak pon ateng ke-ongnei avote kelong a-polling station atum aphan nong-e piponji pu kachechak ateng pen nong-e sitame pi pajir pon. Labangso along kechengsi anong-e kachepalong pon lake Kachesora Right Wings polling station atum pen lakh 1 atangka chepalong ponlo. Adunthu anong-e Bampathar Right Wings polling station atum pen 75,000 atangka chepalong ponlo. Lapen kethom angdeng anong-e Uttar Barbil Netaji ME School polling station atum pensi 50,000 atangka chepalong ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen non kevangji apor Mahamaya ahavar lapen Karbi Anglong angkangpi along keklem kedamji aputhak pherangke atum aphan kapachini pon alamthe arju pon sinang. 2017 চনত মই মানে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী হিচাপে মই 7000 ভোট পাইছোঁ। এইবাৰ মোৰ 9000 ওচৰা-ওচৰি ভোট পাইছোঁ। কিন্তু তাৰ আগতে বিধানসভা, লোকসভা দুটা নিৰ্বাচন হৈছিলে, কিন্তু গ্ৰাফিক হিচাপে যদি চাওঁ, এইবাৰ কিন্তু বেছি উঠিছে। সেইকাৰণে খুব ভাল লাগিছে। আজি 9000 ৰাইজক মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে আমাৰ বিজেপি কৰ্মকৰ্তা, মণ্ডলৰ সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান আমাৰ আটলাছ চেল আছে, এই সদস্যবিলাকক মই আন্তৰিকতাৰে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আজি যে এই সুযোগটো, এই যে আজি মোক আদৰণি কৰিছে, এই সুযোগটো সকলো চব পিনে যদি চাবৰ, টিকেটৰ পৰা যদি আৰম্ভ, একে টিকেটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি জিকাই দিয়ালৈকে আৰু আজি এক্সিকিউটিভ হিচাপে যে আমাক প্ৰথমত আমাৰ চিএম মহোদয়ে যে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিছে, তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি আমি মণ্ডল কমিটিৰ হৈ বা এমএচি হৈ মই আন্তৰিকতাৰে আমাৰ চিএম মহোদয়ক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আমি Bangso amei along Mahamaya ahavar along BJP asong aphan kekroi arat kadokave bang suri sose armu chetongdunsi ardi dojot pen karcho ajaimek pachun pon. News report Longsodar Ingti, Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.